Muy buenas noches, hermanos. Sí, por la gracia de Dios, nuevamente estamos aquí, ¿no? Dios nos permite una noche hermosa para poder escuchar su palabra mediante los siervos, ¿no? Sí, debemos estar muy agradecidos porque es un tiempo para escuchar su palabra más que todo. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 3 del himnario nuevo. Himno número 3. Adoro al Rey. Adoro al Rey, quien dejó por mí trono celestial y murió en la cruz. Le alabo por su increíble amor, con su sangre limpió todos mis pecados. Adoro al Rey, Señor de poder, al gran Creador del cielo y la tierra. Siempre me dirige en mi caminar, en todo momento acudo al Señor. Adoro al Rey de infinito amor, toda la creación alaba al Señor. Brillan estrellas y cantan las para alabar el poder del Creador. Mi corazón es polvo de tierra, más engañoso que todas las cosas. Vivía perdido en condenación, pero la gracia infinita me cubrió. Adoro al Rey, Señor de poder, el gran Creador del cielo y tierra. Siempre me dirige en mi camino, en todo momento acudo al Señor. Una bella estrofa, ¿no? La segunda estrofa de la canción que acabamos de cantar. Sí. Nosotros, siguiendo la guía del Señor, realmente podemos avanzar felices, descansando más que todo y creyendo de que Él ya hizo toda obra. Realmente Él ha dado su vida por nosotros, para que nosotros podamos vivir en su paz y en su amor, ¿no? Sí, realmente es muy hermoso el estar en la presencia del Señor, ¿no? Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 5, a la vuelta de la hoja, ¿no? El himno número 5, es un gozo que no sé cómo expresar. Descubrí la gracia del Señor, perfecta en mí, y mi corazón descansa, cubre mi vida de paz. Es un gozo que no sé cómo expresar, un gozo lleno de su gloria, una gracia que no sé cómo expresar. Oh, alabemos por siempre al Señor. El Señor me dio vida y paz, esperanza eterna. Vendrás las redención. Es un gozo que no sé cómo expresar, un gozo lleno de su gloria, una gracia que no sé cómo expresar. Oh, alabemos por siempre al Señor. Por misericordia me salvó Jesucristo mi Señor. Cada vez que pienso en su amor, la consolación me da. Es un gozo que no sé cómo expresar, un gozo lleno de su gloria, gracia que no sé cómo expresar. Oh, alabemos por siempre al Señor. El Señor Jesús vendrá por mí en su gloria y poder. Ese día muy cerca está, seré cubierto de paz. Es un gozo que no sé cómo expresar, un gozo lleno de su gloria, una gracia que no sé cómo expresar. Oh, alabemos por siempre al Señor. Una alabanza rápida, ¿no? Disculpen las equivocaciones. Sí, realmente es un gozo, ¿no? Es un gozo que no sé cómo expresar, un gozo lleno de su gloria, una gracia que no sé cómo expresar. Oh, alabemos por siempre al Señor. Es la parte del coro, ¿no? Sí, ¿cuántos estamos dichosos aquí? ¿Cuántos estamos felices? ¿Por qué estamos felices? Por su evangelio, porque estamos viniendo a recibir el evangelio, la palabra, ¿no? El alimento, el cual nutre nuestro espíritu para poder avanzar. Solamente Él nos puede dar la paz, la felicidad y su amor más que todo. Aunque de nosotros no sale nada bueno, por eso es que nosotros debemos aferrarnos más hacia Él, porque de Él viene la esperanza, el amor, la paciencia. Todas las cosas buenas vienen de Él. Por eso primero, ¿no? Siempre, siempre Dios en nuestra vida, siempre Jesucristo. Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 12. Himno 12, Gracias al Santo Calvario. Yo sé muy bien que Jesús murió para darnos la redención. Sigo la guía del Señor, confiado en el Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche, un amigo sincero es, gracias al Santo Calvario. Después de recibir perdón, me guía su Espíritu. Un nuevo gozo me cubrió, gracias al Santo Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche, un amigo sincero es, gracias al Santo Calvario. Todo temor se ha ido ya, gozo la paz del Salvador, el reino de mi Padre Dios, puedo ir por el Calvario. Jesús me guía sin cesar, sea de día o noche, un amigo sincero es, gracias al Santo Calvario. Sí, realmente el recibir guía es una gracia, ¿no? Aunque para muchos nos es difícil el recibir, puesto que a veces estamos tan acostumbrados a nuestra forma de ser, a nuestra forma de vivir, pero es aquello que debemos desechar para recibir esa guía la cual Dios nos quiere dar mediante sus siervos, mediante la iglesia, ¿no? Así es como Dios quiere guiarnos. En mi vida yo soy a veces muy terco, ¿no? Muy necio. Y siempre tropiezo conmigo. Pero yo veo cómo Dios también me quiere guiar mediante los siervos, aunque yo no soy digno, ¿no? Pero aun así, yo sé que Dios quiere trabajar en mi vida y en mi familia. Y también así en la vida de cada uno de nosotros, ¿no? Él quiere guiarnos, Él quiere que nosotros podamos crecer, avanzar con felicidad, con la felicidad que solamente Dios nos puede dar. Por eso siempre, ¿no? Seguir y aferrarnos hacia la guía de los siervos, ¿no? Que es la misma guía de Dios, ¿no? Sí. Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 14. Himno 14, Vendrá por mí. Mi Jesucristo vino al mundo, vergüenzas y dolores padeció. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Me dio la salvación, me dio la salvación. Qué grande es la gracia del Señor, me dio la salvación. Mi Jesucristo murió en la cruz y pagó por todos mis pecados. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí, para morir por mí, para morir por mí. Qué grande es la gracia del Señor para morir por mí. Mi Jesucristo su Espíritu dio para salvar mi alma perdida. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Me llama sin cesar, me llama sin cesar. Qué misericordioso es el Señor, me llama sin cesar. Mi Jesucristo vendrá otra vez para cumplir todas sus promesas, y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Vendrá por mí, por mí. Vendrá por mí, por mí. Y lo veré descender del cielo, pues Él vendrá por mí. Sí, Jesucristo realmente vendrá por nosotros, ¿no? Pero Él ya está con nosotros, ¿no? Tal es su palabra, como dice Emanuel, ¿no? Su nombre mismo le dice así. Dios con nosotros. Aunque así estemos pasando situaciones o dificultades, realmente Dios es quien se encarga, ¿no? Así estemos con enfermedad, sufrimiento, deuda, o cualquier situación que tengamos, en realidad Dios nos permite para poder reconocerlo en todo momento. No solamente en los buenos momentos, sino también en los malos. Él se encarga de nosotros para guiarnos, para que nosotros sigamos adelante. Reconocer a Dios en todo es muy importante, ¿no? Y que su voluntad es para con nosotros, para poder avanzar. Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 17. Himno 17, Tengo una canción en mi corazón. Tengo una canción en mi corazón, estoy muy feliz. Encontré al Señor del Calvario. Tristezas, dificultades deposito en el Señor. Él también mis pecados perdonó. La canción que el Señor me ha dado revela el corazón. Es más hermosa que el sonido de la canción de los ángeles. Sin rumbo caminaba solitario en la vida, pero ahora yo me siento. Encontré al amigo fiel en el Señor del... La canción que el Señor me ha dado rebalsa y suena mi corazón. Es más hermosa que el sonido de la canción de los ángeles. Por seguir en el camino del Señor Jesús, tendré mi morada eterna junto a Él. Si encuentro el lugar que el Señor Jesús me... Con fuerza mi corazón alabará la canción que el Señor me ha dado. Rebalsa y suena en mi corazón. Es más hermosa que el sonido de la canción de los ángeles. La canción que el Señor me ha dado rebalsa y suena en mi corazón. Es más hermosa que el sonido de la canción de los ángeles. Una hermosa alabanza, ¿no? Es algo complicado, pero nos desafiamos, ¿no? Sí. Realmente Dios nos permite estar aquí para escuchar su palabra, para alabarle. Siempre avancemos, ¿no? Conforme a lo que Dios nos permite, conforme a su guía. También pedimos a los hermanos presentes, ¿no? Puedan pasar al frente para que así también los que están por llegar también puedan acomodarse en los asientos de adelante, ¿no? Y también apagar los celulares, porque así podemos escuchar mucho mejor la prédica. Y si tienen alguna necesidad por hacer, también puedan hacerla en este momento, ¿no? Sí. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 21. Himno 21, Proclamaré a todo el mundo. Proclamaré a todo el mundo que por su sangre salvo soy. Por la gracia de Jesucristo, su Hijo, por siempre yo soy. Salvo yo soy por la sangre del Cordero. Perdón tengo yo y su Hijo por siempre yo soy. No sé cómo expresar el gozo que tengo en Cristo Jesús. La mano de Cristo me guía, Él siempre conmigo está. Salvo yo soy Por la sangre del Cordero, perdón tengo yo y su hijo por siempre yo soy. En mi corazón está Cristo, es mi amado Salvador. Alabaré eternamente el gran amor de mi Señor. Salvo yo soy por la sangre del Cordero, perdón tengo yo y su hijo por siempre yo soy. Sí. Buenas noches, hermanas, hermanos. Sí, mucho tiempo. Sí, mucho tiempo, ¿no? O cada día llegando no es mucho tiempo. Sí, pero algunos rara vez vienen. Sí, para que se arrepienta estoy hablando. Sí. Sí. ¿Cómo así nuestro Padre de Dios, sí, de vez en cuando viene? Y algunos hermanos preguntan, ¿por qué cuando llega, congrega a la iglesia Misión Buenas Nuevas? ¿Por qué cada día viene a la iglesia? Dice, porque en caso de otra iglesia, no, domingo o algún culto, ¿no? Pero ¿por qué Misión Buenas Nuevas todos los días? Así. Pero no quiere entender. Pero uno recibe la salvación, va a entender. Cómo Dios nos ha dado esta salvación tan grande. Entonces, y teniendo ese gran amor del Señor Jesucristo, ¿por qué no queremos servir? Sí, entonces ahí tenemos diferentes reuniones, grupos, también escuchando testimonio, escuchando cómo Dios trabaja, escuchando Dios cómo ha dado esa bendición. Solo mientras escuchando, soluciona, toda la problema soluciona. Pero algunos hermanos, sí, teniendo mucha preocupaciones, situaciones, ahí solo quiere solucionar. ¿En dónde quiere solucionar? En el mundo quiere, sí, en el mundo. Y algunos hermanos, en Corea también, una hermana, sí, algunos hermanos tenían enfermedad. Si en el mundo, si agarra esa enfermedad, en verdad, sí, muy triste. Pero dentro de la iglesia también sucede. Pero dentro de la iglesia ahí era apoyo de Dios, escuchando testimonios, esperanza, fuerza. Mientras escuchando, se contagia. Luego, y puede superar. Por eso, y venir a todos los cultos, reuniones. Sí. ¿Está bien, hermanos? Si ahora puede entender, ¿no? ¿Por qué todos los días tiene que venir? Mejor vivir aquí adentro. Eso mejor. Sí. O sea, esta noche, miércoles, culto de miércoles esta noche. Cada semana está llegando, ¿no? Los ministros de diferentes ciudades. Luego compartimos, escuchamos. También eso es gran bendición para nosotros, ¿no? Iglesia La Paz, para los hermanos. Ahí podemos escuchar su testimonio, también la palabra de Dios. Esa noche también llegaron, ¿no? Matrimonio de evangelista Antonio de la iglesia Buenas Nuevas de Cochabamba. Luego también evangelista Emilio, ¿sí? Evangelista Emilio, también iglesia Buenas Nuevas. ¿De qué ciudad? Oruro, sí. Alguien no sabe, ¿sí? Oh, así dice. Alguien no sabe. ¿Cómo no sabe? Oruro. Sí, entonces ahí llegaron los ministros. Entonces esta noche también queremos escuchar. O antes de empezar primero, ¿no, hermanos? Oramos, ¿no? Oramos, orando empezamos. Dios Padre, muchas gracias. Sin Dios, también sin Jesucristo, sin iglesia, recibiendo tantas problemas, enemigos, situaciones, ¿verdad? Esta persona es más miserables, más pobres. Aunque físicamente vive bien, come bien, pero sin ayuda de Dios, sin iglesia, ¿sí, cómo puede tener la fuerza, esperanza, puede superar? Es difícil, ¿verdad? Pero después de recibir la salvación, nos ha dado esta salvación tan grande. Además, cerca, al lado de nosotros, dando su iglesia también, siervo de Dios. Ahí escuchando la palabra, la sabiduría de Dios, el amor del Señor, eso nos ayuda, nos da mucha fuerza, esperanza. Podemos superar todas las problemas. Esa noche también, culto de oración, escucharemos su palabra a través de su siervo. También, ahora, algunos hermanos están llegando a la iglesia, al culto, Dios guiando su paso, paso, su corazón. Puedan llegar temprano y escuchar la palabra de Dios. Esa noche agradecemos, oramos en el nombre del Señor Cristo. Amén. Entonces, antes de también escuchar y preparamos, ¿no? Presentaciones de coro, Nueva Alegría. ¿Sí? Entonces, antes de escuchar también hay testimonios. Esta noche prepararon, va a estar Emilio Bonipaz en la ciudad de Oruro. Entonces, ¿cómo está, sí, pastoreando también Dios? ¿Cómo está trabajando fuertemente en Oruro? Queremos escuchar. Entonces, vamos a invitar evangelista Emilio. Buenas noches, hermanos, hermanas. Y voy a leer un versículo, ¿ya? San Lucas, capítulo 15, verso San Lucas 15, verso verso 22. Pero el padre dijo a sus siervos: "Sacad el mejor vestido y vestidle, y poned un anillo en su mano y calzado en sus pies". Yo, por la gracia, ¿verdad? Pude ir a vivir, ¿no? A Oruro. Y antes de irme, ¿no? A Oruro recibí esta palabra, ¿no? Como, y Dios me hablaba, ¿no? En mi corazón, como un siervo, ¿verdad? Me decía como, o sea, yo no, claro, más antes yo escuchaba la palabra, ¿verdad? Como a Dios tiene que, a través del siervo, tiene que darme las cosas, sí, pero esta vez yo podía sentir, ¿no? El corazón de Dios que Él me decía, ¿no? Como que yo pueda vestir, ¿no? A las personas de Oruro, ¿no? Y sentí, ¿no? En mi corazón que me decía: "Saca el mejor vestido y vestidle", ¿no? Y con esa promesa yo pude salir de acá, ¿no? De La Paz. Y este tiempo, ¿no? Por la gracia también nosotros, especialmente mi persona, ¿no? Pude venir, ¿no? Y participar, no pensaba, ¿no? Yo generalmente me cuesta venir aquí a La Paz a mí. No es fácil, ¿no? Para mí venir porque estando en una ciudad, ¿no? Hay muchas cosas para hacer, pero también uno en el camino, ¿no? Uno va, no sabe qué hacer, ¿verdad? Y va desanimándose, ¿no? Pero uno viniendo aquí también viendo, y aunque uno no piensa así, ¿verdad? Al inicio, pero, y estando aquí, yo llegué el lunes en la noche, ¿no? Y pasando aquí, de verdad estaba pasando un buen tiempo, ¿no? No por la comida, digamos, ¿no? Que estoy comiendo así, sino por la palabra, ¿no? Que yo recibí. Aunque parece como los maestros, ¿verdad? Que nos capacitan a nosotros. Y un hermano, Rodrigo, ¿lo conocen, no? Rodrigo, también hermana Marleni, ¿no? También son dos hermanas y hermanos muy jóvenes, ¿verdad? Pero escuchando así, yo podía sentir, ¿no? Dentro del corazón que de verdad ellos están como avanzando, ¿no? En la parte espiritual, ¿verdad? Y ellos están como asimilando, ¿no? El libro, tanto el secreto eterno del perdón del pecado y también lo que es el educación de la mentalidad, ¿no? Entonces yo viendo eso también tenía mucha felicidad, ¿no? Porque de verdad yo tengo mucho miedo, ¿no? Como usar ese libro, porque muchas veces es como dicen aquí, ¿no? Los maestros, y nosotros nos desviamos muchísimo, ¿no? Por eso casi no me enfoco mucho yo en ese libro, ¿verdad? Porque para mí como un peligro, ¿no? Porque yo prefiero el evangelio, ¿verdad? Pero por otro lado también tengo que desafiar porque, y para entrar a un colegio, también a los militares, los policías, es muy difícil entrar directamente con la Biblia, ¿no? Pero por medio de esta enseñanza y muchas puertas se va a abrir, ¿no? Por eso este tiempo estaba pasando muy bien, ¿no? Y ahí con mi compañero también, ¿no? Con Antonio Ceja, ¿no? Estoy muy contento también de tenerlo ese tiempo aquí en Bolivia, ¿no? Juntos, aunque él es argentino, ¿verdad? Están los hermanos y también están llegando, ¿no? Los nuevos. Y por esa razón, ¿no? Yo como, y teniendo esta palabra, pero muchas veces también se me olvidaba, ¿verdad? Y como me decía, sacad el mejor vestido y vestidles, ¿no? Y hoy, ¿no? Como compartiendo también el hermano Rodrigo, ¿verdad? Nosotros podíamos escuchar, ¿no? La palabra a través de Segunda de Reyes, ¿no? Y capítulo 7. Él nos explicaba de una manera muy sencilla, ¿no? Yo quiero leer ese versículo, cómo podía enfocar de una manera muy sencilla, ¿verdad? La palabra. Yo voy a leer el versículo 1 y luego versículo Voy a leer el 1. Dijo entonces Eliseo: "Oíd palabra de Jehová. Así dijo Jehová: Mañana a estas horas valdrá el seah de flor de harina un siclo, y dos seah de cebada un siclo a la puerta de Samaria". Esa palabra, ¿no? Como nos explicaba que en el corazón de él, cuando hace la exposición, ¿verdad?, los internos, y su enfoque era que esa palabra pueda llegar a ellos, ¿no? Como esta palabra, ¿no? Como ese pueblo de Samaria que estaba sitiada no podía como aceptar, ¿no? Pero afuera de Samaria habían cuatro hombres leprosos. Entonces, de alguna otra manera ellos lograron escuchar esa palabra, pero no tomaron muy en cuenta también ellos, ¿no? Pero de repente ellos se dieron cuenta que si ellos se quedan en ese lugar, van a morirse, ¿no? Entonces, para ellos llegó la muerte, ¿no? Y de repente ellos dijeron: "Entonces vamos a ese lugar, ¿no? El campamento de los sirios". Entonces ellos dando un paso, ¿verdad? Un paso así caminando, y entonces Dios empezó a trabajar. Y llegando allá, entonces ellos encontraron, ¿no? Como es la vida, como la salvación. Entonces esa palabra también, ¿no? Como yo dentro de mi corazón también, ¿no? Como estaba recibiendo, ¿verdad? Como esos cuatro leprosos encontraron la vida y de repente también ellos se dieron cuenta, si ellos no avisa, ¿no? A su pueblo, ¿no? Samaria, entonces su maldad le iba a alcanzar a ellos también. Entonces ellos rápidamente, ¿no? Como le avisaron a ese pueblo. Entonces él nos explicaba que en ese tiempo, y así también como esos cuatro leprosos avisaron, pero esa gente con mucha alegría, ¿no? Con mucha desesperación también, recibieron también la vida, ¿no? Como recibieron el alimento, podían ser como salvos, ¿no? De la muerte. Entonces así, ¿no? Estábamos nosotros escuchando, ¿no? Aquí con mi compañero, Y en verdad, ¿no? Estamos muy felices este tiempo. Y también estoy muy agradecido, ¿no? Por estar en Oruro, ¿verdad? Y muchas gracias, ¿no? Aquí también el pastor, la misionera, también los hermanos, ¿verdad? Que cada día, de verdad, como dice el pastor, todos los días, ¿no? Estamos viniendo a la iglesia, caminando juntos. Yo espero, ¿no? Que muchos hermanos también, ¿no? Y tenga este sentir, ¿verdad? Amén. Muchas gracias, entonces hasta aquí voy a terminar. Sí, los hermanos también, ¿no? Se pueden recordar, ¿no? Iglesia Oruro. Sí, ahí también va a estar Emilio, también va a estar Patricia. Sí, ahí por la fe avanzando, también pido oraciones. Y luego también otro testimonio, ¿no? Preparamos. Y también la evangelista Selva Barbo. Entonces, la esposa, ¿no? La esposa de evangelista Antonio de la iglesia de Cochabamba. Entonces, vamos a invitar, ¿no? Vamos a escuchar su testimonio. Buenas noches, hermanos. Estoy muy agradecida a Dios, ¿no? De estar aquí en La Paz. La verdad, hace 5 meses que nosotros estamos aquí en Bolivia y el día que nos dijeron que teníamos que venir a Bolivia, no podía entender, ¿no? La verdad, ahí en Argentina estaba cómoda, ¿no? Así, una manera de decir, ¿no? Junto a los siervos de Dios, así. También mi vida como antes era una vida común y corriente, ¿no? Como ustedes también, trabajo, casa, pero Dios ha ido cerrándome los caminos y me dejó ahí en la iglesia, ¿no? La verdad, tengo mucho agradecimiento porque el siervo de Dios nunca me dejó, la iglesia nunca me dejó. En situaciones fuertes, oscuras, parecía que nunca iba a salir, pero por la iglesia, por el siervo de Dios, Dios me dio su gracia, ¿no? Siempre me sacó. Y cuando me enteré que tenía que venir aquí, muchos pensamientos había, ¿no? Sobre, yo tengo tres hijos. Una hija que, bueno, ya se casó, nieta, mi hijo de 19 años y, bueno, mi hijo más chiquito. Pero era, solamente tienes que ir con tu niño, ¿no? Pero solamente confiando en el siervo de Dios, yo podía venir, ¿no? Así dejando, ¿no? Soltando todo, ¿no? Porque muchas veces el sentimiento es el que me, como juega en contra, ¿no? No puedo creer a Dios por el pensamiento o el sentimiento o mi razón, ¿no? Pero así, tenía como miedo, ¿no? La verdad tenía miedo en venir, ¿no? A una iglesia, porque delante de Dios yo soy mala, soy peligrosa, pero por Jesucristo nomás yo puedo estar aquí, ¿no? Entonces, así yo quiero compartir una palabra en Isaías 41:10. No temas, porque yo estoy contigo. No desmayes, porque yo soy tu Dios, que te esfuerza siempre, te ayudaré, siempre te sustentaré con la diestra de mi justicia. Solamente aceptando la voz de Dios, de la iglesia, yo avanzaba, ¿no? Pero así Dios me decía que no tema, ¿no? La verdad, estando aquí en la iglesia, puedo ver que realmente yo no tengo que hacer nada, Dios hace, ¿no? Solamente siguiendo la voz. Tengo agradecimiento a Dios, ¿no? Porque cada día que nosotros salimos a predicar, nos podemos encontrar con las personas, ¿no? Que realmente necesitan la palabra de Dios. La verdad, yo veo que aquí en Bolivia las personas son muy humildes de corazón. En Argentina, muy altanero, la verdad, eso somos nosotros, ¿no? Los argentinos. Así saliendo cada día con mi esposo, nosotros podemos ver cómo Dios nos da su gracia, ¿no? Para compartir la palabra, ¿no? Así, también este tiempo así saliendo a buscar patrocinio. Yo tengo mucho agradecimiento porque las personas nos dan, ¿no? solamente por la iglesia, ¿no? Porque uno cuando habla de la iglesia, Dios abre, ¿no?, las puertas, ¿no? Así, antes de venir yo lloraba, ¿no? Porque no tenía con quién dejar a mi hijo, ¿no? Pero orando a Dios, pidiendo a Dios, Dios me permitía, ¿no? Las hermanas: "Ah, sí, vaya tranquilo, deje aquí a su hijo". La verdad, yo podía ver cómo Dios me ayudaba, ¿no? También para mis pasajes. Estando aquí, yo podía ver que yo no sé nada, ¿no? Cada día Dios me muestra que, no sé, siempre yo creo mi pensamiento, ¿no? Pero eso es mentira. Satanás siempre pone que, ah, vos sabe, vos puede, pero eso es mentira. Yo necesito la gracia de Dios, ¿no? Escuchando aquí a los maestros, yo también podía aprender muchas cosas, ¿no? Por eso yo tengo mucho agradecimiento a ellos, ¿no? A los siervos de Dios también, que por ello estamos aquí nosotros, ¿no? Para poder aprender y juntos anunciar evangelio. Eso quería compartir. Gracias. Ah, sí. ¿Cómo se siente usted de ser boliviano? Sí, escuchando su testimonio, yo también quiero ser boliviano. Que coreano también muy altanero. Sí, cuando yo llegué aquí en Bolivia también, alguien me dijo: "Usted visita a Bolivia, aquí está visitando, creo que es muy difícil salir de acá", me dijo. "¿Por qué es difícil salir?" "Usted va a enamorar", dice. "Enamorar, no puede salir". Entonces, por eso, 15 años estoy todavía, ¿sí? Enamoré. Muy difícil salir acá. Sí, tiene corazón muy hermoso aquí en Bolivia. Desea escuchar la palabra. No he visto ese corazón en diferentes países. Entonces, a través de Cristo TV, luego Jerusalén Radio, nosotros transmitimos, ¿no? En caso de Jerusalén Radio AB satelital. Entonces, en vivo, ¿no? También está transmitiendo. Esta noche también ese servicio a través de Jerusalén Radio, desde Venezuela hasta Argentina, ¿no? Toda parte, eso transmite en vivo. Luego también tenemos, ¿no?, Facebook o YouTube, y también a través de diferentes medios, ¿no? Aquí mucha gente aquí en Bolivia escucha el evangelio. A través de Cristo TV también, ¿sí? ¿Quién va a escuchar?, pensamos, pero visitando, encontrando, te explicaba. A través de Pastor Ospak yo escuché, ¿eh?, a través de Cristo TV. Entonces, en verdad, ¿no? Aquí en Bolivia es, ¿cómo puede ser? Bendiciones, bendición, un país muy hermoso. Ya está bien, ¿no? Ya antes de escuchar, nosotros preparamos una presentación. En nuestra iglesia tenemos un coro. ¿Cómo se llama, hermanos? Ah, solo dos hermanos nomás sabe. ¿No sabe nombre de coro nuestra iglesia? Sí, aquí está saliendo, ¿sí? Sí, entonces vamos a invitar, ¿no? Coro Nueva Alegría, con aplauso, hermanos. Proclamaré a todo el mundo que por su sangre salvo soy. Por la gracia de Jesucristo, su Hijo, por siempre yo soy. Salvo yo soy por la sangre del Cordero. Perdón tengo yo y su Hijo por siempre yo soy. No sé cómo expresar el gozo que tengo en Cristo Jesús. La mano de Cristo me guía, Él siempre conmigo está. Salvo yo soy. Cristo, en el mundo no lo hay. Me rescató de la muerte y conmigo Él está. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Oh, qué Salvador es Cristo, Él es todo para mí. Aunque es fuerte el enemigo, confiaré en el Señor. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Entregó su vida a Cristo para darme libertad. Su gran amor es eterno, en el cielo le veré. No hay amigo como Cristo, Salvador y protector. Confiaré solo en Cristo para vencer al mundo. Sí. Ah, ¿escucharon bien, hermanos? Sí, yo también detrás escuchando una idea, ¿no? Surgía. Sí, haremos concurso de coro a nivel nacional. ¿Qué le parece? Sí, creo que La Paz va a ganar. Sí. Sí, hay con premios, sí, entonces hay más, ¿no? Hermanos van a integrar. Ya, ahora más importante, ¿no? Sí, ¿están listos, hermanos, a escuchar? ¿O cómo están listos? Ya, ¿tiene cuaderno? ¿O tiene lápiz? Oh, sin eso, ¿cómo va a escuchar? Sí, ya sí o sí, cuaderno, lápiz. Luego, palabra muy importante llegando al corazón, también anotando. Y algunas cosas no entiende, anotando, ¿no? Después puede preguntar. Entonces, esta noche vamos a invitar, ¿no? Evangelista Antonio, en la iglesia de Cochabamba, actualmente está pastoreando. Ya con aplauso vamos a recibir. Sí, buenas noches, hermanos. Kamisakisiptas, hermanonaka, hermananaka. Aka La Paz marka wali sumaxaya. Na, wal kusisirakta akankaskasa. Tatitunar churarakitana. Kunatixa samarañ jupana. Charmasti, Tatitun arupi ullararakiñani, San Juan qillqata. San Juan libro qillqata. Mä aru utjäna, mä matrimonio. Ukatsti vinoraki faltaskarakïna. Janiw jumanakax vinonïpkiti sasa. Kamachis jumampi, warmi, kunats nar parlxayista, janiru nayan tiempoxäkiti. Jumanakax lurapxam kuntix jupax sapktama uka. Uka uman kunatix uka judionaka uka punku mantañan utjaskarakïn, mä vasijanaka uka cantaronaka utjaskän umanaka. Jumanaka ak phuqhantapxam sasarakiw saskäna. Jupanakasti phuqhantarakïnwa. Ukatsti jumanakax apsupxam, uka maestro salaki ukhar apapxam, ukaru apapxarakini. Jupax mayllt'kän ukhaxa, uka umxa. Jani jupax uka uma vinur tukutuk, jupax jani yatkänti. Jan ukasti uka sirvientenakapï yatirakïnxa. Ukat jawsarakïnpï esposoru. Ukat jumasti jumax sirvt'am uka suma vin sasa. Jumax uka, jumax ukpï imaraktax sasa. Ukchax aka suma vinus imatätaxa, uk jumax taqinir churarakim sasa. Ukat Tatit Jesusasti uka Galilea Cana ukan jupax uka Jupanakax uñjapxän ukan uñjirinaka kunti lurkän uka umat vinur tukuykän uka. Nä karmax wal yuspagararaktu, Tatitur yuspagaraktu. Tatitun arup jumanakar arxayt'apxarakima. Nä purintäkaruxa, mä entrenamientoxaraki nä purisinkarakiyäta. Janipï nä sumäkaraktix. Ukatpï, kunas narux mayirakitix, ukham jumanakatakjam nä, aka iglesian taqi kuna, jumanakax sumankapxañamatak ukhamarakipï, nä ukhamat purisinkarakiti aka La Paz markaru. Janiw nä amuykayäti, aka 12 Bolivia markar kutt'aña. Uka mara 2011 ukhaw nä akankaskarakiyät, Santa Cruzankaskarakiyätpï nä uka mara. Nä invitat'askarakiyätpï. Mä hermano iglesiat invitaskarakitän, mä maraniskpachat. Mä mara uka salvación katuqpachat uka. Nä Argentinankaraktu. Uka mä provincia uka norte uksankaskarakpï. Uka Santiago Estero sata uksar, uka nan provinciaxax. Uka Salta Jujuy, ukan, ukhama. Jak'akirakipï Boliviaru. Jumanaka sapxarakitupï, juma bolivianotat sasa. Ukhamarakiw, nan ukhama kunjamtix Tatitunar irpnaqaskit ukrak nax. Nayrjasta janipï nä Tatitut interesarakirïktix. Jani ni iglesiaru nada. Ukhaman nan sarnaqäwixa. Tatitux narux khuyapt'ayasirakituwa. Nax kunarustix waynäkta ukhata. Nä wali problemáticorakiyätpï. Jumanakax problemáticopxayätati janicha. Ukhamapxarakiyätaxaya. Jani hasta obedecirïkt nä wal. Jani ist'irïkt awkixanakarus. Nä wal chuymaxan. Jani nax sum ist'kayäti, kun khitïkayät nä ukxa. Nä kunats ukham jakpachat, ukham ch'amakan jakpachat sasa. Chuymaxa ukhamarak. Jan wali desordenadak ukhamakipï jakayätxa. Ukham ch'usaki, kutin niwliski ukham pachpak uka ch'amakan jakaskatätxa. 35 mara ukhamakam jakawayt ukhama. Ukatpï Tatitun uñacht'ayaskarakitan. Janipï jupanakax tat awkixas, taykaxas, khitis, suma wawaw sasa. Nani nä kuns lurañ way lurirïkti, kuntï jupanaka churap janiw nax katuqirïkti. Ukatsti, kunan chuymaxan kunas janxa, jani nä uñt'karakiyät khititï nar irpnaqkitu uka. Ukhamarapï vidaxansti. Janiw utjkänti. Janiw utjkänti khitir ist'añatakis. Nä kunjamtï munkayät ukhamakpï sarnaqarakiyätxa. Ukat nax casarasxta ukata. Ukat Buenos Airesan jakaskarakiyät nä kun sam nä munarakiyätpï. Nä wal pilot antañ munirïta. Ukampi pilot antañ munayarakiyät, ukham qullqi ganañ munayät ukhamarakipï. Janipï uk phuqhañ puyrkarakti. Kunatsan phuqpachatxa, janiw ch'amanïkayät ukata. Wali tentacionaka utjana. Ukhamay nartañ, mä pasapxitanwa. Naka sumataw sapxitan. Uka chuymaxaraw. Jan ist'añatak. Jani khitirus ist'añ munkayäti. Jani khitirus ist'karakiyäti. Ukhampi jakaskarakiyät naxa. Wali desordenatapi jakarakiyätxa. Ukat pasawayx uka tiempo ukasti. Wali Buenos Aires ukharupi khithapxarakitux. Uka Buenos Airesankasawa. Ni khitsi uñt'kayäti. Na camponkiraqistxaya. Na ukat ukan sujitaskarakiyäta. Juk'at, juk'at. Ukat, juk'at, juk'at, amigonakanïxarakta. Wachta, wachtata, umaskasa. Jan walt'äwinak lurasa. Mä uruwa, na provinciaras sarxä, ni maymsa kutxät sas. Ni kutt'ankat sas. Kutt'anisasti provinciaru. Ukanpi, ukan piltantaskarakiyät, kuma 15 mararaki anataskayät. Ukat familiaxasti. Ukat na trabajaskarakiyätpi, taqinakjama. Ukhamarakipi akan nakax ukham jikxatapxarakpachax qullqs, trabajas. Kipkarakipi na luraskarakiyätxa. Na kuns munayätxa. Pi, ukhama nax walikït sas. Ukat na, nax walikïskstxay, ukat nax trabajiskiristpï sas. Na qullq gana, ukat ukampi kun muna uk lurasas ukhama. Kun munta ukham qullqimpixa. Uka pensamientorakipï utjänxa. Ukhama taqi, ukhama pienstan janicha. Taqini ukham pensamientonïtanxa. Ukham nax conseguiskarakiyätpi trabajonaka. Janin, janipï kusista purirkarakiyätix faltanpi. Warminixa ukatxa kimsa wawanirakitpi. Trabajaskasasti, taqikunani. Nan jakawixan, na wal sufrirakiyätxa warmixara. Awkixanakaru. Ukat purisinkarakiyät iglesiaru. Jani aka iglesiaru, yaqha iglesiaru. Kunatsa, na cambiañpi munayätxa. Nan jakawixan jani ukham jakañ munktsas. Ukat may, uka iglesiar saraskasa. Ukax, kunjama wali suma q'ixañapächixay, iglesiar saraqchixay sas. Janiw uchanïxañaxit sas. Jani nayrjax kun ni kuna jan, kunan istinïkarakiyätsa. Janiw nax kunas yäqirïkt nayrjax. Kunasti iglesiar purintxa. Urantaskarakiyät, rodillasiskarakiyät, ukhamara, ukham qalltaskarakiyät. Nax taqi kun sum lurañ munarakiyätxa. Peoras, nayraqata janipi contenisirikti, kunarsti purintxa iglesiar contenis, nax juzgasiyäta ukhamaraki. Mä uru, Tatitu naru khuyapt'ayitu. Nanakasti, nak trabajskayät ukanxa. Uka olimpiadanakam ukhampi lurapxarakina. Na trabajskarakit gobierno, ukaru nar invitasipkarakitäna. Na saraw sas. Uka anatiriraki sarapxayäta. Uka Paraná uksar. Uka Argentinasti. Uka Buenos Aires ankaskanpi iglesia. Uka pay iglesia, uka wasat, uka Paraná, uka Entre Ríos, ukanpi sartasxan. Uka saraskarakiyät nax. Na uka mä chuymanpi saraskarakiyät. Uka, na, uka saskarakiyätpi. Na ukar mä iglesiakat uka, ukaru sararakiyäx ukham sasa saskarakiyät. Na Biblia apt'atarak sarta. Ukampi taqini sarapxarakïna. Ukampi sarasipkarakiyät. Ukat Tatitux wakiyaskarakitayna. Mä qhispiyaskarakit Tatitux. Nastix sarapxayät uka jallu puripxaraki. Janipi anatañ puripkayäratti. Ukat mistuskasa, uka turismo saraskapkayätxa. Wali suma markachi ukax sas, uka Entre Ríos uka. Ukat kutjaniskasa, ukat iglesiar katuskarakï. Ukat parlay satasipkarakï. Uka uñcharakiti, uka iglesiarakisa, jisk'akinpi. Ukankaskarakïnpi ministronak. Nax liq'intaraki. O sea, martes. Martes sarakipi, ist'añ munt sas ukat. Armand, jutam culto uka, jutam sasa sapxarakita. Uka iglesia akankaskasa. Ukampi puriskarakiyät, Biblia apt'ata. Así es. Uka iglesianakama. Uka piano, uka guitarra, ukhamaniw sas. Janipi, wali silenciokipirakïnpi, phisqa jaqiki ukankaskarakïn. Kunar pasaysipkarakitänwa, ukat ist'askarakiyäta. Jiskt'apxarakita. Na, jiskt'apxita. Mä justutat pecadorätachas. Ukampi, ukapi chuymama misturaki. Na juchararätsas, na ukampi, na juchararätsas. Mä mara chikani saraskarakiyäta, yaqha iglesiar saraskayäta. Janiw nax, kunjamti Tatitun arupayski ukhanipi arsuñ puyirkarakiyäta. Jupanaka sapxarakitan. Ukat infiernorupi nar khitisipkara. Nax sutjasxarakiyätpi. Ukat San Mateo uka capítulo 25 ukpi ullararakiyäta. Jumanakar saptamti. Justunaka kawkharu saran sisa. Uka vida eternaru sara, uka justunaka ukaru saran sasa. Wiñay jakaña. Jucharanakasti infiernoru. Kunawats na justoyäx sasa. Ñan chuymaxan si yatiñ munarakïna. Uka martes nar parlxaysi, miércoles nar compartisipkarakitan. Mä aru qharütatatisa, na jutaw sasa. Uka juysa cuestat kutt'askarakiyäta. Jupanakax compartisipkaytanpi. Uka Isaías uka capítulo 1 ukpi. Uka mä wawa depravado sasa. Kunjamatas. Kunjamas uka wawax sasa. Uka p'iqipas ñusantataw sasa. Ukampi nar uka arunakamp chakasipkarakitana. Yaqhipax istanxa, sumat sasax. Jupanaka natijxapxistaw sasa. Ukam na ullaraskarakiyät. Na wal munayt ist'añ munarakiyät, kut ist'askarakiyätpi. Qhipurusti. Viernes saraskarakiyät. Uka katuqaskarakiyät Tatitun qhispiyasiñapa. Mayakiyäxayätpi Tatitumpi. Kunasa, jiwasan chuymasax mä chuymakiñapaw Tatitumpi. Jumanakatix mayakïpta Tatitumpixa, jumanakan jakäwimasti, kunjamanis wali suma jakañankapxaraki. Kunat Tatit Jesucristo jupapi irnaqxarakix chuymasana, jakäwisan, taqi kunatix jan utjkän ukanakat q'al qhispiyaraksti jiwasanakaru. Ukham ist'askarakiyät na uka viernesax. Ist'askasasti. Kunsat purina Tatitun arupa. Uka Isaías 53 qillqatäll uk 4, 5, 6 ukpi nar q'alas wal kusisirakiyät. Na wal chuymaxa hasta walpinpi ñi phallirpach ukhama. Kamsiskuy qillqat Isaíasanxa. Jupa wat uñjasiway jiwasanak layku. Jiwasan, jiwas lanti jawq'at jupa uñjasiwarak sasa. Janipi nayra uk pinskayakiyäta. Tatitu, naru kamsaskitan, kamsañs muni. Khitirakipach jupasti sasa. Khitipachas jupax. Uka naya layku jupax. Uka Jesucristo jawq'apxän, ukham naya layku. Jupasti kamsaskisa. Jiwasanaka, uka iwijanakamapi saraqaraktanx siwa. Ukampis jupaxa jiwasax taqin t'aqhisiñanak apaqtaskanwa pachpa jayq'unakasa apqasxiwa. Na ukham saskarakit, na Tatitunar churarakitan iyawsaña. Yaqhankaskayätwa, janiw na amtaskarakiyät. Kunti Tatitun arupax siskit uka kamtasirakiyäta. Na ukat iyawsarakiyätpi. Saparma, uka 9 de la noche uka taqir utapxarakina, uka ministro saskarakina. Manq'asi, ir sarañän sawa. Ukat nakiras iglesiarakiraskayät manq'asir. Como chika arumkama uka ist'askarakiyät Tatitun arupa, kimsur. Paysikt'arakita. Pasito. Mä katuqtat salvación. Kunampis katuqtax sas. Ukatsa anapsuyatpi. Akapi na parlxiristas. Kunatiw mä Tatitun aru Pachamamaki. Tatitu lurix. Ukapi Tatitun arupa. Uka chuymamanki qillqatax ukaxa. Chuyma mayakixipï Tatitumpi. Nan jakawixas. Ukapi cambiawaxaraki. Janipi cambiakit carácter. Curas chuymaxapi cambiawaraki. Na justut sas, na justut. Jani nax juchanïxt sas. Kamsis mayna, Biblian kamsis. Jumax uñt'ataw kunati chiqpachaki, ukatpï jumax samarayarakïtam sas. Ukat colectivo uka, jani juchanïxta. Kuns luraptam jumanakaruxa. Juma kamachaptam sasa, nar sapxarakita. Jupanakax intentipiripkana. Na warmixaru saskarakita. Na juchanïxt sas. Juma, kamisa jumar uñt'asmaxa, jani juchararataw, Tatitun arupaw si. Tatitun arupaw si. Tatitun churarakitana. Kunati qillqatäkixa. Ukawa chiqpacha. Feliciano. Ukatpï, uka amigonak parsarakiyätpï, iglesiar saraskta jupanakax. Jupanakax llarch'ukipxarakina. Kamisar juchanïyätastas. Tatitun arupaw kamsi. Kunamti qillqatäkixa, ukhampaypï katuqarakiyätxa. Ukanarux samarayarakitana, Tatit nayraxana. Kunamas Tatit justo, santo, perfecto, limpio, ukhamaw. Ukhamarkitpï, ukham Jesucristonar tukuyawayta. Ukat nax, ukat iglesiankaskaraki, janipï provinciankaskayät, nax katuqaraki. Ukat ist'añäki ukanak. Ukat pastor uk supar ist'askarakit. Provinciankaskayät uka. Ukat siru nar parlxaykitana. Ukat iglesiampirakipï conectaskarakiyät uka Buenos Aires. Uka pastor Gabriel Cam juparurakipï ist'askarakiyät. Uka computador tuqi ist'askarakit, uka nar cuidaskarakit. Tatitunar sujetaskarakitana. Jani nayraxa fuerzanïkayäti. Jani kuna jan walt'äwisutan uka jani na ch'amanïkayäti. Na facilakpï jalaqa nukurïtxa. Kunastix Tatitu chuymaxar mantx ukhatsti, jupapï ch'amchurxarakitu. Jumanakasipï Biblianïtan, ist'apxtan, kuna testimonionak kunanaksa. Pastor uksupat ist'atan, kamsis libropan. Kuna mayakïxixa, mayakïxa. Jan juma kuns luraskam janiw Tatitu nuwasin juma tuq, jumanak tuq. Jan esforzasimti kuns sas. Na uka amigoxanaka bolas. Janiw umañ munkiti. Na, poco sarqa iglesiat ukat jan umañ munkit sas. Jupanaka burlasisipkarakitana. Jupanakasti. Jupanaka jitiqtawayxapxarakipï. Ukat. Pï nax katuqaskarakit Tatitun chuymapa. Churu ukhamarakipï. Uka San Juan qillqat uñjataskaraktan. Tatitun arup tuqirakiwa. Kawsanaka kunsa katuqañasawa Tatitun chuymapa. Tatitun chuymapa. Kunat. Kunati matrimonio, walja matrimonio akantixa. Matrina, jan panïki kunjamasa. Mayni maysi, maynix yaqsi, ukhamaxa, jani mayakïkitixa, mayni mayakïkiti. Kunatix jan jupanakax mayakïkixa, ukat tuqisiñ kunayman nuwasiñaki utjaraki. Chuymas separatarakipi, ukham ist'akasarakiwa, kunsta chuymaxa. Tatitut disconectatakuxa, kunjamas nanakaxa, janipi walïkarakitixa, llakisiña taqikuna. Wal pensamientokipi phuqhaski. Kunatix, kunatsa, janipi mayakïxitix, Jesucristompi. Manak ist'apxaraktixay pastor uksa jupararuxa. Jupax kamsaskaraki jupa testimonio, kunjams Tatit jupar uywaskana, cuidana ukanak. Kamisinasi, mä patakat jila, uka markanakanki iglesia, jan nicha. Coreana, ukan jilapi. Pastorasti, jupapi qhanañchir sararaki. Na ukat ist'askarakiyatpi, pastor uksa jupar ukat. Jupa mä ciudad saraskasasi. Jupax tardentxarakïnwa. Jupasti, jupa uruyxchi. Jupa alurakip sartsas. Kut'axañatak tardexanpi mä uka markarakana kirasisas. Cuando kirasiskasti, ukatpi descansaskarakïn pastoranakampi. Kuntix alwa willjtasti, jupa iskapxañ munarakin. Jupa iskapxañ munaraki. Kuntix ist'arki pastor ukankaskara. Ukampi pastorax saskarakiw, pequeñaniw sas. Qhanañchaskasasti. Uka mä tawaqumpi quisirakitayna, jupax silla de ruedankaskatayna, mä kunsa ukan lurta sartam sas. Ukat, jupax pastoran parlaskarakïnpi. Saskarakïn jupax, aka janiw sartañ purirkti, uka cinturat aynachar janiw purirkt sas. Ukatsti pastorax sarakïnwa. Jumax aka jan walt'äwi utjkti, Tatiturunx uraskta. Pastora kunasa urañam walikipï. Jan ukasti kunatix iyawsañ tuqi jumax pasañamaw Jesucristompi. Mayakiw Jesucristompi. Ukatsti Tatitu trabajarakini sasa. Tatitur jumax iyawsasa, Tatitu yanapatam. Ukham urañamaw sasa. Jupax saskarakïn. Pastora kut'aniskasasti, kutjawayxanpi markapar. Jupax saskänxa, kimsa phaxspas ukatxa, uka tawaqupï jupax qillqataynaxa. Na jumar visit'ir saraños mä pastor sasa. Médico kamsa, jani jupax wiñay sartkanit sasa. Médico kamsa churstu, mala noticiaxa, mala noticia. Kamsis, janiw juk'ampïxasmat sasa. Aka ustaki, janiw kunas utjxänti. Janiw kuna yanapas utjxänti. Mä ukan jiwataw sasa, ukham, kunjamtix postratäkta ukhampach, kunjams Tatitun sirvipax. Jupax uraskän ukatsti mayakïski Tatitumpi. Ukat jupax janikitis para kun lurañ purirkarakïnti. Kunjampin jakpacha, uka paralíticot ukham jakpacha. Kunas chuymapan paspacha. Kunatix jiwasanaka uka pensamiento apanuktanxa, kunatix Tatitun arup katuqtan ukaxa. Kuna jan walt'äwi sasa, kunasa pasarakipï. Uka taqi kuna atipasirakispaw Tatitun arupampi. Tatitu, ukhamarakipï. Pastorar ukat carta apayaskan ukat jupax sarxtxarakirayampi. Na Tatitun aru khuyapt'ayasit sasa. Akan wali testimonionakirakipï utjaraki. Mä wayna canceranïna. Kamsans uka wayna. Para quimioterapianak luraskäna. Kimsa uka quimioterapianixan. Tatitun arup tuqisti. Jupaxa wali suma jakxaraki. Qullatäxarakipï. Ukhampi amuyaskas, kunas importantepachawisan jakäwisan, kunasa. Tatitun chumip katuqañasawa. Tatitun arupan kamsisa. Ukampi saskarakipï uka casarasiwi utjäna. Kunas ukan faltänxa, vino faltaskarakïna. Vino tukusispxasxänsi Jesusa. Taykapax juparux sänwa, janiw vino utjkit sasa. Ukhamarak qullqi faltistu, uta falti, alquilasktan, ukham sarnaqtan. Aka usutu, ukaraki usutu sas. Jiwasar taqikuna faltarakstu. Khitis jan faltani, Jesucristo jan faltanikiti. Uka casarasiwinsti, kunjam taqikun wakiyaraki, kunas faltapini, kunas faltapini wasta. Ukankaskampi Tatit Jesucristo. Ukat kamsans taykapax, janiw jupanakax vinonïxapxit sasa. Kamachisisa. Ukampis sax taykapax sänwa, warmi, kuns nayarux uksista, janiraw horasax purinkit sasa. Taykapas sarakïn yatxänpi. Kun lurañapa. Uka sirvientenakar saskarakis. Kuntix jumanakax sapxätam uk lurapxam sasa. Jumanaka ist'apxañapa sasa. Khitirus ist'apxañapa jupa sirvientenakax. Taqikun jumax apanukum pensamiento kunatix jan ist'ki uk ist'am Tatitur. Kunjams jiwasax Tatitur ist'añänix. Jupa janiw uñjañpas. Tatitun arup tuqipi, arup tuqiw. Jupat ist'araksmi. Kunjamti qillqataki ukham. Tatitun obrapax, uka tuqirakipi. Tatitun munasiñapax. Janiw nax kuna iyawsir malakar jaqirakiyätpi, ukampachas nax katuqarakta, jan sirviri. Na luntasiñ muna. K'arisiñ taqikunpi lurarakiyät. Na awkixaru luntasiskarakiyät, awkixata. Janiw ni awkixarus asxarakti. Ukhama. Janipi nax amuyxayäti. Tatitu janiw nar kuntinkituti. Tatitu khuyapt'ayitu antes. Uka juchanaka, kuna jan walt'äwinakat q'ala paqarakitu. Kunartix Tatitun arup narux ullarisipkän ukhaxa, uka Levíticopi parlxaysipkarakitäna. Uka Levítico qillqata 4 ukana. Nipi entiendkarakitix kunjams siski uka. Ukamp uka sirviskarakitana. Uka Leví ukax sañ muniwa mä unión sañ munix Tatitump mä chuymaki. Kunjams nayra tiempox. Uka expiación pecado kunjams nayraqat luran uka. Uka mä taqi jaqinakaxa qhispiyatnatañapa juchanakapat. Uka ancianox yaqharakiw. Taqimpi juchanpanakat qhispiyatarakiwa. Levítico 4, 4 thaqtapxam. Levítico qillqat libro 4. 4. Katupxtati. 27. Khititix mä pobre jaqitix jan amuykasin Tatitun Diosamp arunakap contra juch lurañaxa, kunapachatix jucha luratapa amuyasxanixa, ukapachasti mä k'umarak cabra ofrenda apxarakini. Kunjam na apaniñapach, Ukapi proceso uka tiempon, nayra tiempo uka pueblo de Israel, ukatakirakipi kun jupanakaxa q'umanchatañapataki. Aka arup ist'asasti, na juchanistxay, kuns lurañaxaxa. Mä uka animal apaniñaxa. Mä cabra jan manchan, ukapi nayraqat sartaña. Uka apaniñäni. Tat nayraxan juchanakat qhispiyatañaxataki. Ukham juma juchanchasisktaxa. Jumanaka facilakpi katuqapxarakisma. Kan 29. Uka qachu kawran p'iqiparux ampar luqatasawa khar nukxani kawkantix tayñakam uywanakx kharinukutaki ukharuxa. Uka jupanaka ampar luqatas uka animalarux. Kuns jupanaka lurarakin jiwañapänwa. Uka jiwayaskasasti. Uka 30 kamsaskis. Ukatsti sacerdotex mä juk'awilamp lumkanak lurxtasinxa. Na kantayan luqtäna. Arlutrakwa iskuna. Kamsis Tatitun arupa. Uka Jeremías qillqatana. Kawkharus Tatitu churistu chuymasarup uñjaskarakïna. Chawsti sacerdotex p'intxchixay. Kunatix jupan kunupanak ukanak Tatitun sangrepi qillqata. Ist'askasa Tatitur. Kunjams jumanaka qhispiyatäpxañama. Uka Levítico kamsas parlaskixa. Walja partiniskarakipi kunati expiación ukham lurarakïn sas. Tatitu aka tiempopi uka pueblo de Israel wali rebeldechaxay. Jupanaka kisipxän Tatitu tuqi. Tatitu kunjams wali sumäqixaya. Sumäqi. Tatitux jiwasa khuyapayaraksani kunats jupanaka. Nak mayupti. Kuns jiwasa heredawaytan. Kunati chuymaxanki. Kunati uka juchanaka. Uka sin. Kunjams jiwasanaka uka juchanakat qhispiyat uñjasiraksna. Jupanaka lisharapxi, ofrendapxaraki, diezmapxi, y servicio lurapxaraki. Jupanaka condenasipxarakipi, na kunjamti condenaskayät ukham, iglesia saskayät uk, jani faltirikti. Sapüru, na Tatitur mayisirakit. Kunjamskis Tatitun arupa. Jiwasan pensamientosapi jach'arakix, Tatitun arumpix chukantarakipi. Kunjamti jiwasanaka, na salvoxtxay. Nara gustituwa, ni gustkituti. Jupax alnipi munkitix. Natix apanuku pensamientox uka Tatitun arup katuqäku chuymaxaruxa. Tatitun aru yanapt'itani, jupax bendecitaniwa. Tatitun aru munaschituxay. Jupax munaschixay sas. Uka Levítico qillqatana. Akan kamsaskari kunstixa, Tatitu, uka misericordia churxän, uka pueblo Israeliraxa. Mä mara, uka gracia churañ munarakïn. Taqi suma q'umañapataki. Ukanpi. Taqi jumanakax kuntï jan walurupkanak arsusipxam saraki. Kunatï juchamanakakiw, ukham nax khitaskäkwa. Mä uka desiertoruxa sapa maraw uk lurasina. Tatitu jiwasanakaru wal munasirakstu. Kunas uka pueblo de Israel apskän ukham. Pï churañ munarakïna, uka bendición. Uka kunas pasan presente ukhamakixa ya. Kuntï. Janiw qillqatat sas, jupan munat Señor wawapar khitaniraki. Uka, Juanita Bautistasa. Uka Juan del Bautistapï taqpach humanidad jupax representanterakixa. Bolivianopas, argentinopas, coreanopas. Uka Juan Bautistastipï jiwasan representanteskanxa. Boliviankitis, presidentexaya, uka Arce Catacurukuy. Jupapi representanteskarakixa, kun taqpach pueblo markan. Alemania ukhamaraki. Jupanakatraw, iskukan ukapakipï sararakina. Juan Bautista kunsuraskan ukapi raza humanankaskaraki. Jupa bautizan Jesusa, Jesusa utiwa, Juan tuqiru. Bautizañapataki. Tatitun wawapächixay. Jiwasar kunas tukt'ayawistu santo, justo, perfecto. Nanawkixa. Tataxa Antonio Argentino Cejas ukhamat sutichar. Ukhamarapï, na awkixamarakitpï. Tatitusti. Uka Juan Bautista uñjaskasasti. Janiw kuna, janiw kuna juchanïkisa. Wali suma q'uma. Juma bautizañamax. Akham tijam ukham lurañasayaw sasa, phuqhañasaw sasa. Ukat bautizaskasti Jesusaru. Ukat Juan uka jucharaskaki jan jucham. Luqhatsinpi. Uka Yaqhipanaka jani creeñ puyripkiti. Entonces, jiwasanaka parl jani juchanïkti. Jupanaka siktapxiw sas. Jani juchanïkti sakxapxarakisa, kunjams ukham sapxan sas. Bautismpi. Taqin uka mundo enterotpi juchap ukar q'ipxaruyaskarakïn Tatit Jesucristoru. Tatit nayrax jani yuspagaraskarakta, jani juchanïkti sas. Ukatsti Jesucristo bautistax ukasti qhipurusti kansansa aka Juanarkamsa, akaxay Tatitun wawapaxa jucha apaqirix sasa. Uka delinquirsat utjaraki. Uka Argentinana. Waqinaka mistupxaraki. Mä mototpï sarapxaraki. Uka moto churro sataraki. Kamachapxaspanakaxa. Jupan trabajo tutaski ukanakarupi jupax espiaskaraki. Bolsonakampi, qaritachi, ukanak jupanakax apnaqaskaraki. Uka apaqas saraq, ukatpi aparawayxapxaraki. Aparawapxaraki. Churitana carteram sas, jani ukham aparaqas, kut, kut sar, istuwayx. Ni kuna carterapas, ni qullqipas, kunapas kirasxit, documentopas. Uka apararakïnxa. Ukat Jesucristo. Uka moto churjamaraki. Uka, jupax aparawaraki. Churapxaspat sas. Ukat phutasin q'al aparawayxaraki. Aka mundon enteropachatak apaqawayxa. Uka khuyapt'ayasin tuqiraki yuspagarañasa Tatitur. Tatitun jakäwip kunjamäkiti ukham. Ukat San Juanar ukham saskis. Jesucristox saskarakïnpï uka sirvientenakar, aka tinajanak jumanakax umamp waqantam sas. Ukat uka jupanakax q'al waqantana uka kunas umaxa uka. Jupax apanukaskarakïna. Kunati jupan razonapa apanukasawa, ukatsti, ukatpï jupanaka umampipï katapipxarakïna. Kunats uka saskansa taykapax, taqi kuntix juman sapxätam uk ist'am sas. Kunatix nar ukham khitankit ukax. Uka Santa Cruz, uka Argentina, mä iglesianipxarakpï, ukhamtjarakiwa, comandante Luis Piedrabuena sas. Buenos Aires tuqits wali jayaraki. Ukatpï na uñjas, janiw condiciones naxa ukatakis. Pastor saskitu, sarasmay sas. Ukat kamsapxarakisa. Walikiw sas. Qhipurusti. Sarañ munawarakiyät. Ukat Tatitunarak uñst'ayarakitän aka arup. Kuntix jupax siski uk lurapxam sas. Ukatpï na uka tuqaskarakiyät. Tatitu, nax sararakiw sas. Kamsis Tatitu, kuntix jumanakamp luymanki ukham churapxam sas. Kunatix akanaka. Uka mä istimp kankit khititis katuqki ukanakaru. Kunjamsi uñjaymanstanxa, uka montonktan uka mä kusisitakiñän sas. Janipi ukhamakiti. Nakar jutaskas ist'askarakiyät. Kunati retiro ministroki uka, uka nanaka qatipkarak pastoranak tuqit. Jupanakasti. Jiwasa Tatitun chuymap katuqañasawa. Kuna sumaq sufrata. Juanpi aka tiempo pasasipkarakita. Na Tatitur yuspagarskarakta. Kunjamsi iglesiax nar imaskarakita, nar suma jakaw churañ munita. Na Tatitur Diosas suma jakarakta. Ukhampi, uka Limichum ukas predicaskarakina. Khiti ministronakas taqpach uka iglesiariskixa, na iyawsakta. Nayax iyawsaktpi, Tatitupi irtarakinixa. Uka chuyma kirasirakini Tatitu. Tatitu kun luraskarakinis. Jupanakan capacidadpanipi walïkarakiti. Kipkarakipi jumanakax. Kunjams jupanakax kularasipxi ukham. Jan ist'apxam. Janipi jutipi taq kunayman jan walt'äwinaka. Kunayman usunaka jutaraki. Kuna qullqitachi, wawanakamatach, matrimonioch uk. Tatitu jakaski. Tatitu jakaski chuymasana. Mayaki, uka, Tatitun chuymaxsampi mayakiñapaw. Khitis apani, Jesucristo apani. Taqpach kunatix cargaki ukanaka. Jupanar esperanza churarakitu. Nar kusiñ churitu. Kunatix jupa narux yanapt'arakitu. Pastorakamsa, pä kunjamsa, uka ulcerat kun qullasina. Pä iyawsasakipi. Pä taqi kunama, janiw walïkta sas. Pät chuymap katuqarakina, curasaraki. Corazón taqi kuna wakiyat puriniraki. Ay, Señor. Tatitun arup ist'arakix. Jupax ukat aru tuqi jakaraki. Jiwasanakatix janiw wali pensamientotancha. Pä wali pensamientonsa. Janiw ukat iwan sañ purirkti. Wali piensa kunas Tatitun arup iyawsañasawa. Chuymasasti mayakiñapi Tatitun chuymapampix. Tatitusti jupaw yanapitani, jupaw nar irparakitani, Tatitu naru ch'amañcharakitani. Jichhürusti aka sirvientenakasti jupanaka umachixi. Kunti luram iski uk lura, kuntix siskam uk luram, kuntix siski uk, jupanakax iyawsapxakipi uk lurañatakix. Tatitu kunjams milagro luränxa. Kunatsa, jumax apam, ukhamax celular apam sas. Jupanakasti, kunjams apapacha jupanaka. Khitis. Uka umarakipin suma wali suma win, taqit wali suma winurakimpi. Ukhamax sala, suma ukaki ukhamantarakitayna. Kunsti jiwasanakax, jiwasan pensamientonak apanuktan uk Tatitun iyawsañapa. Pensamiento uka razón ukanak apanukusasti. Khitis utix Tatitun arupax utix. Kamsis Tatitun arupax jakaskiwa. Na uñjarakta Argentina. Uka construcción contrajipxaraki. Na entrenamiento. Janiw yatktas. Na yatiqañ munta. Na necesitarakpi yatiqaña. Na iglesiapi nar yatichaska. Mä espiritual iglesiapi yaticharakitama. Jiskt'aña. Jumana comunión, uka hermanonakampi. Jan yattaxa, nar Tatitun nar khitanitakaru, nax yatiqañaxatakixa. Ukhamaraki, profesora. Uka 5 minutopi sarnaqapxaraktan. Kuna Tatitur yuspagrarakta. Tatitu muniwa. Jupax jiltayañ munarakita. Na, jupanakar Tatitun arup qhanañchañatak. Akistasas, manakanipi jichhüruk ist'apxañama, sapür ist'apxañamawa. Manaka istasasti taqiniru jumax compartiñamaraki. Manakan ist'askan testimonio. Juman chuymamarman sin Tatitupi yanapapxarakitam. Aka taqpach wali markata. Aka La Paz marka. Jumanak tuqix walja jaqinakist jutapxarakispax. Jumanakapi simapxäta uka evangelio. Jumanaka invitapxäta, ipanipxäta, kunata iglesiankiw, jupa cambiapxaparakitapi. Taqi kunpi katuqas, jani pachpäxarakita. Uka cambiawayxarakipi. Ukhampi nax kuna jan walt'awxaqi. Kunjam nax qhanañchawayt uksas. Jumanak nayraxatan, naru Tatitupi munarakix ukham janiw nayax, na Tatitun arupak katuqaraktxa. Chuymaxaru, uka chuymax cambiaxar. Machaq jakañpi churawayxarakita. Ukhampi Argentina. Ukat saskaraki. Tatitun obrapanak uñjaskarakit. Ni pasilakit. Jumanakascha. Jumanaka uka Tatitu churapxarakitam. Jumanaka yanapirutapxaparakima ukhama. Iglesianakampi. Taqpach. Jisk'akix. Walja qhispiyataw utjaraki, mä jach'a uraq churarak ukhama. Tatitun arup tuq ukhamarakipi, jiwasan chuymas mayaki. Tatitun arup nayraqata. Kuna amuyupasa maya chuymakiñasapi Tatitumpixa. Ukat Tatitun milagropi katuq, na juchararatxa. Na Tatitun katuqta, santotxa. Jesusjam wal suma perfectorakitpi. Ukanskis uka chuymaxanxa. Kuna. Uka Hebreo, uka 10:19 ukan kamsaskiri. Kamsi, a ver, ullariñancha. Kamsaskis. Kamsaskis. Ukatpï jichhax jilatanaka sinti qullan chiqaxarujan axsarañampi mantxtanxa Jesucristo wilapa layku. Amén. Ukhamapï jilanak sas. Khitis jupa, khit jilapaspa. Tatitux jiwarsi jila sistupi. Juchanïjanipi jilapakas. Jesucristo santo, justo, perfecto, limpio. Jilapa kunjamañapas kipkañapa, ukhamañaparakipi. Ninar hermanski, jiwasax libertad kunitan. Jiwasnak entre, uka régimen penitenciario kutaka, khitintixa, uka prueba de libertad cuando arrestasasti, kuns, hermano saska, kunatixa, mantañataki, uka lugar santísimo ukhar, Tatitun markapar. Amén. Jiwasa mantañatakix Tatitun wilap tuqi. Tatitun wilapakpi uñjarakix chuymasman. Jupax jawq'at kunayman juchanakas lay jupax t'aqhisiwaraki. Jan nar uñtas. Tatitu entregasiwayi. Ukat nar churawayt. Ukat nay yuspagaras Tatituru. Jani nar khitis churañ puyrkarakïnti. Jani kunas uka santo lugarar puriña. Ni nan luräwixasa. Ni kuna diezmo, kuna ofrenda, ni kunas. Kunas, janiw kuns Tatitun markapar mantañataki. Tatitun wilapaki. Ukat na wali yuspagaraksta. Jumanchi jumanaka. Tatitun wilapaw. Tatitun wilapaw. Chuymaxan q'umachaway. Ukat jiwasa ch'am churarakstu. Mayaki. Jiwas pensamientonikïtanpi. Jan walt'äwina ukhama. Jiwasa ukhama. Kunatix uka janipï ukäkarakiti Tatitun arupa. Tatitu jiwasan, Tatitu churaraksta. Ukham uka sirvientenak Tatitun uñjapxarakïn. Uka pensamiento apanuksasti, kuna sentimientos Tatitun iyaw sañapapi. Ukhakamaw jumanakamp urapxañäniwa. Tatitu yuspagarapxsmaw jumaru, jumäkaskta nanakan chuymaxana. Jumäpi arumanak parlxayapxista Tatitu. Jumäpi machaq jakaw churapxarakista. Nanaka jakapxarakiyätpi ukan chhaqata, ch'amakana Tatitu, jumaw qhispiyasipxista. Nanakasti maysaruw sarasipkayäta. Jumäpi khuyapt'ayasipxistax nanakar munasawa, jumasti qhispiyapxarakista. Jumäpi machaq jakaw churawapxarista. Kunatix jan walt'äwina, kunayman inmundicia ukanak uka cruzarupi ch'akatawarakix. Mä juma wilam wartasiwayta Tatitu. Ukat yuspagarapxsma. Khitis justo jumakïtaw Tatitu. Nanakasti iyawsañ tuqipi, arumanak tuqiw nanakax uka justicia katuqapxaraktx Tatitu. Jumax bendecirakim taqpach maynikat hermanonakar. Kay iglesia tuqir, Tatitu. Jumasti jupanakar yanapt'arakimaya. Kuna jan walt'äwinanich. Jumapi ch'amancharaki, jumaraki qullam Tatitu. Ukham samayt'asimsa Tatitu. Ukat juman, uka sirvumanakat suma yuspagarapxarak. Wakupas urkspar jumax bendist'arakim. Aka iglesia Bolivia ukaru jumax bendecirakim. Ukat yuspagarapxsma Tatit qullan, ajay sutim wawamaru, amén. Akhakama. Tukuyta.